Дала вай лардойла, куьйгалхо велахь, даржехь велахь, Дала бохучун тӀера леррина Делан салам-маршалла хуьлда цо вайна хиндерчу суннат тӀера дӀатовжа некъ лоьхуш. Амма вала бусалба нах бу, ма баккхий деш ду. Динан новкъахь гӀазот деш дан гӀайгӀаш. Даккхий хӀуманаш тӀехь. Тахана вовшен и шура хилча а ца хетта, ца долу хӀуманаш. Цу куьйгалхочунна шен кхетам туьар боцу хӀуманаш. Я дегӀан, цуьнан дегӀан, юха а цхьа жоьпалла шена тӀелаьцча дегӀана, и чекхдаккха накъостий оьшур болуш, цаьрга хеттанехь дика хир дара боху хӀуманаш. Уьш хӀинцалц а хӀиттина а ду, дагадовлуш хилла а ду, тӀаккха Дала иштта де бохуш хилча, и тӀе дӀагӀерташ цхьаьнгге а ца ву. Бохуш дерг ю, цхьа кӀад боцу хӀуманаш, сиге хӀуманаш. Цхьа адамашна юкъахь къуьйсуш долу хӀуманаш. И хӀуманаш дегӀана, и чуьртехь чӀош, цигахь вай ойхьаздовлар, я дегӀана вай барт бохар. И хьалха ца тетташ, цу тӀехь шура дӀакхехьар, цигахь бакъонаш, шен цхьа низам хила деза яздина. ТӀаккха иза дика хир дара, кхана дегӀана цхьаъ, вай веана дегӀана, чу ма гӀоьртинехь, ялгӀа меттехь, яздина низам ма ду. ЯлгӀа меттехь фатва ма ду. ХӀокхахь иштта ма дац аьлча, тӀаккха юха дегӀана, юха и болх нийса шера дӀагӀур бара. Я царна цхьа Россия, цхьа Америка, хӀара дуьне чот яц. Шайн дегӀ иза Далла хьалха дӀадигчхьана, Дала бохург деш, Делан дош ойуш гӀазотехь. ТӀаккха наггахь и Дала вайна тӀебехкина белхаш, Делаца, Даллаца вай дина барт кхочушбан, Делан дош ай, хӀара а, хӀара а, хӀара а, хӀара а некъ ма бара. Цхьа меттехь хӀара пен бу, хӀара пен бу, хӀара пен бу, хӀара пен бу, хӀокхахь кхоъ бу, хӀокхахь ши пен бу, хӀокхахь цхьа пен бу. И цхьа пен кагбай дӀагӀо вай аьлча, тӀаккха нагахь ца кхетам хуьлу, то есть, тӀаккха цунах пачхьалкх дегӀан белхаш а олу, тӀаккха политика а олу, тӀаккха хилланаш а олу, и хӀуманаш. Ткъа иза меттехь ца кхетам хуьлу, ахь дегӀана, жима дегӀана, хӀокху йолу дегӀана, хьийзина а дегӀана, дӀа чу гӀо вай аьлча, хӀокху дуьхьал дӀасаьрна чу ца делха олий, иштта дегӀана, цхьа ца кхетамаш хуьлу. Цундела ас дуьххьал вай вовшахкхетачу хенахь элира, муджахид иза цӀено хилла ца Ӏа иза. Иза баккъал а дегӀана политик хила веза, хьо дуьненан долчу хӀуманна тӀаьхьа уьш хила веза, ца хаахь хоттуш хила веза. Пачхьалкх хӀун ю, пачхьалкхан белхаш муха бу, цу тӀаьхьа уьш хила веза. ТӀаккха Дала бохург а, дешначу наха бохург а цхьана терзан тӀе диллича, тӀаккха цунна ойланаш атта хир ду. Сайна хабарш хезна дера. Цу белхех со цецвийлина дера, мешочуьра ду шарӀ баьхна. Муха хир ву Дела реза воцчу некъа? Боле, Ӏабдул-Хьалим ма-баххара, даккхий даржехь массо а хӀуманах жоп луш волу стаг. Далла хьалха хӀоттавеш волу стаг. Тахана делахь, керстано лело хӀуманаш. ДогӀагахь дегӀана джихад дира, догӀагахь джихад дира, догӀагахь джихад дира. Керстано гӀуллакх хьалха долуш, бусалба нахана эшам хуьлуш, иштта цхьа меттигаш гича, иштта цхьа сопоставить дича, цаьрца и джихад дан, кхин чӀогӀа дан. царна эшаме долуш дан, бусалбачу нахана пайдехь долуш, Дела реза хир волуш и джихад дан. Керстано вайна дуьхьал баьккхинчу балха дуьхьал доьгӀна, джихад хӀотто пачхьалкхан кепехь, пачхьалкхан низамехь. ХӀокху тахана хоьттучу дуьненахь хоьттинчу цӀармат суьртаца доьгӀна, бӀегӀалла хир дара, бусалбачу нахана атта хир дара аьлла, и кеп карийна вайна аьлла, иштта сурт хоьттина. Джихад аьлла, иштта доьгӀна, цунах кхаъ хилла кхузий схьавеана. Цунах чӀогӀа самукъадаьлла а ву, цунах хӀокху кхаъ хилла а ву, и толам хеташ а ву. Цхьа а тайпа шеко. Цхьа а тайпа доьгӀна, я Путина, я цу Трошкина, я дӀакхесса, уьш чорт хета, я церан пусар дан, цхьа а тайпа цу агӀор доьгӀна кхерам хеташ вац. Метте доьгӀна, шайн доьгӀна, аьтту баьлча, ярташкахь миска нах хьийзабо цара, иза кӀело яй доьгӀна, вайн жима доьгӀна, гӀело йо цара, а важа дерриге Далла тӀе болх билличхьана вайга далуш ду.